Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akupitirira kupempha kuti pakhale lamulo loti amayi adziyimira theka la madera ena pa chisankho cha aphungu aku nyumba ya malamulo. Wapampando wa bungwe la Non-Governmental Organizations Gender Coordination Network Amadgi Kathewera Banda amayankhulapo pamene amayi achitira pa chisankho cha aphungu aku nyumba ya malamulo chaka chino. Pemphero Malimba wa Zambiri pa Nkhani. Pa chisankho cha aphungu cha chaka chino zotsatira zosatsimikizika malinga ndi bungwe la Non-Governmental Organization Gender Coordination Network NGOGCN zikuonetsa kuti amayi 49 pa amayi 331 amene adaonetsa chidwi choyimira pa chisankhochi ndi amene apambana madera 49 mwa madera aphungu aku nyumba ya malamulo okuona 229 a dziko lino. Malinga ndi bungweli pa chisankho cha chaka cha 2019 amayi 44 ndi omwe adapambana pa chisankho cha aphungu. Kwa kanthawi magulu osiyanasiyana akhala akunena kuti ndipofunika kuyika theka la madera ena aphungu aku nyumba ya malamulo kuti adziyimiridwa ndi aphungu omwe ali amayi. Mwachitsanzo poyankhula pa msonkhano olimbikitsa amayi pandale omwe udachitika mwezi wa Julayi chaka chino, amene adali wapampando wa komiti yoona za amayi ku nyumba ya malamulo Alecho Masumbezulu adati ndikofunika kuti amayi omwe apambane pa chisankho cha chaka chino akathandizire kusintha lamulo ku nyumba ya malamulo kuti theka la aphungu ena lizikhala ndi oyimira amene ali amayi. Iwo adati izi zili ndi kuthekera kopangitsa kuti chiwerengo cha amayi chichuluke mnyumbayi. Wapampando wa NGOGCN Amadgi Kathewera Banda wati kukhala ndi thekaku ndikofunikira kwambiri ku dziko lino pa nkhani yolimbikitsa amayi pandale ngati momwe mayiko ena akuchitira. Komabe iwo anati bungweli lipitiriza kugwira ntchito ndi amayi omwe apambana pa chisankhochi komanso omwe sadachite bwino. Woyankhulapo pa nkhani za ndale George Chaima anati njirayi singasinthe zinthu kwenikweni pamene amayi akupitirira kuvutika kamba ka zikhulupiriro zimene anthu ali nazo kuti amayi sangakhale pa mipando ya ndale komanso pakapezedwe kachuma chochitira ndale. Azibambo nawonso ayamba kudandaula kuti akusalidwa ndiye mwina chifukwa chakuti tili mu ufulu wa democracy. Nkhani ya quota system funa kulimbikitsa azimayi kuti akhale m'maudindo ndi mipando yosiyanasiyana pandale zikhozoka zovutirapo chifukwa zikhale zikulimbikitsa kusemphana ndi ndondomeko zimene democracy imatipatsa mdziko. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC likuyembekezeka kulutsa zotsatira zotsimikizika za chisankho cha aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala posachedwa apa. Unduna wa zokopa alendo wati boma komanso ochita malonda akuyenera kuonetsetsa kuti ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo potsatira ndondomeko zotukulira ntchito zokopa alendo. Mlembi wamkulu wa mundunawu a Chances Mwanga wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wokumbukira tsiku la zokopa alendo pa dziko lonse limene limachitika pa 27 September. Asimwaka anayankhula ndi mtolankhani wathu Selina Tambula. Chaka chinochi tasamira kwambiri pa mfundo yoti ntchito zathu zokopa alendo ka zitukuzo za kopa alendo zikha zoganizira zakusogolo kotero kuti tiupempha wina aliyense kuti tikamapanga zitukuko zokopa alendo kapena china chonse chimene tikupanga tizikhala tikuganizira zakusogolo kuti ana athu azapezanso zabwino zimene tikuzionazi kotero kuti takhala tikuona zosiyanasiyana mvula na manamondwe zonsezi chifukwa choti mwina pena pake sitinachita bwino. Nkuona ifeyo ngati kunduna kugwirizana ndi dziko lonse lapansi azathu a UN tikufuna kuti wina aliyense amene akupanga nawo zokopa alendo azikhala kuganizira zakusogolo. Mkulu wa Malawi Tourism Council Motere Kamtunzi afotokoza zakufunikira kwa tsikuli.
tourism imakhuza ma communities osiyana-siyana amene kuli ntchito zokopa alendo zimene ife monga Malawi Tourism Council tikulimbikitsa anthu amene ali ni mabusiness osiyana-siyana okopa alendo kunena kuti tiyambe kumaganiza nkhani zokhuza na ecotourism komanso nkhani za ma best practices mu tourism komanso sayiwala kunena kuti tizipanga involve ma communities amene ali surrounding mukuzuwa ino kunena kuti akakhala ma communities amene ali surrounding malo osiyana-siyana okopa alendo amenewa ndiye kuti anthuso amene ali malo osiyana-siyana amenewa ndiye kuti nawonso akupindula ndiye tikufuna kuti tourism izipindulitsa anthu amene ali azungulira malo osiyana-siyana amenewa kumbali zosiyana-siyana zonena kuti mwina akuzopeza ntchito creation of jobs komanso kuti akhuzaso kupeza ingakhale ndrama timatha kuona inu anthu osiyana-siyana amene amathopanga business mbali mwa malo ozokopa alendo zimene zija zimapindulitsa anthu ndiye tifunisa onena kuti ma players am tourism sector aonesese kunena kuti ma local communities akupangaso nawo benefit tikamakamba nkhani zokopa alendo. Bungwe la Institute of People Management Malawi IPMM latsindika zakudzipereka kwake pothandiza utsogoleri komanso kulimbikitsa malo ogwirira ntchito abwino kwa onse. Mlembi wamkulu wa bungwe la IPMM Grace Nyambo ati bungwe lawo lakonza ndondomeko zoyamba kupereka mendulo ndi kuzindikira akatswiri a ntchito za human resource omwe aonetsa utsogoleri wapadera komanso kadaulo potukula umoyo wabwino wa ogwira ntchito. Iyo amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa kuti afotokozere za msonkhano wapachaka wa bungwe la IPMM omwe uchitike kuyambira pa 23 Oktoba mboma la Mangochi. Anyambo akufotokoza. Nkhani yaikulu monga tanenera timakamba kungotsimikizira kuti conference yathu ilipo. Tipafuna tiadziwitse anthu kuti panopo tayikonzekera kuti ikhala mu Oktoba kuyambira pa 23 mpaka na pa 25 Oktoba. Komanso chachiwiri imene tanenera kuti ku conference imeneyi kwa kanthawi yoyamba tikupanga ma awards targeting ma HRs amene achita bwino ma organization mwawo. So ma members athu tadziwitsa kudutsa pa platform yathu imene tili nayo komabe tinafuna tidziwe our stakeholders amene akubwera kuti maybe they should be akhale nawo ngati angafune kupanga partner even afuna kupanga sponsor akhala akudziwa kuti akhala akubwera kuma conference yathu koma iyi siyangati ya nthawi zonse ili ndi china ndithu chimene chikakhale chinthu cha chilendo ndeti mafuna kuti anthu adziwe asakangodzidzimikira komwe kuti kunalizi bwanji simunatidziwitse. Bungwe la makonsolo mdziko muno la Malawi Local Government Association MALGA lati lili ndi chiyembekezo kuti boma latsopano lotsogozedwa ndi Apita Mutharika lilimbikitsa ntchito zobwezera mphamvu ku anthu. Mkulu wa MALGA Harold Mukandawire ndiwo anena izi pamene amayamikira Mutharika komanso achiwiri awo Mai Jane Ansah popambana pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September. Amkandawire akufotokoza zambiri kwa Taonga Sabola. Tili ndi chidwi kuona kuti zomwe makamaka chipani chimene cha DPP chidalonjeza ku nkhani za kumphamvu kwa anthu ndi makhonsolo kuti zikwaniritsidwe. Mukumbuka pali nkhani ngati zoti makhonsolo akhale ndalama zambiri azopanga zachitukuko komanso kuma constituency zopita ndalama zambiri zachitukuko. Ife tathandiza ndithu malingana ndi ntchito yathu yomwe tinapatsidwa kuonesa kuti makhonsolo akhale ndi luntha ndi danga lona kuti ntchito zimenezi aziyendetse bwino ndipo ndi mbali yomwe timatenga nthawi ndi nthawi tipitiriza kutenga mbali imeneyo. Komanso pa nkhani yomweyo ndi kuti tionesa sabe kunena kuti malonjezo amenewa ndithu apitirire asafere mazira ndithu tizakumbutsa kapena kuti kuwapanga hold accountable kuti munalonjeza izi kumbani ya makhonsolo ndi mphamvu pathu kodi zili pati. Ophunzira okwana 161 amaliza maphunziro aluso la manja mboma la Mzimba omwe amaphunzitsa ndi bungwe la Livingstonia Synod Action Program LISAP pansi pa project yochedwa mwana si wa banja. Anthuwa aphunzira luso monga kusoka, kumanga, kuotcherera komanso zokhomakhoma. Loveness Lega walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Feston Malegezo. Woyankhula pamwambo wopereka masatifiketi kudera la mfumu yaikulu mzikuwola ku Mzimba, mkulu wa bungwe la LISAP Jonathan Vumu ati cholinga chawo ndikufunisisa kuti anthu akhale ozidalira paokha. Avumu anati pomwe dziko la Malawi linakhuzidwa ndi nthenda ya COVID,
boma la Mzimba linali limodzi mwa maboma amene akhuzika kwambiri popeza kuti achinyamata ambiri kuphatikizapo atsikana anasiya sukulu nkulowa mbanja. Tikukambirana nawo amene akutipasa chithandizo a Plan International kuno ku Malawi kuti tipeze njira zoti project imeneyi isathe chaka chino cha 2025 koma tipemphe kwa amene akutipasa ndalama a Norwegian Broadcasting Corporation kuti mwina atiwonjezere zaka zina tifikireso achinyamata ena ochuluka. Mwazina pansi pa ntchitoyi ophunzirawa apasidwa masatifiketi ativeta komanso zida zokayambira ntchito. Kuloona zachitukuko komanso mapulani ku khonsolo ya Mberwa awota chikuni alimbikitsa achinyamatawa kuti azigwirira ntchito m'magulu. Akhazikitse mapulani yawo. Akhazikitse mapulani yawo amene tikuwati economic empowerment plans. Ena aliwonse amene mabungwe kaifenso aboma tikamafuna kuwathandiza anthu amene watizerenso mapulani yawo ncholinga chokuti tiwafikire mulinga ndizosowa zawo. Kupatulapo kulowa mbanja akadali achipere boma la Mzimba limakhuzidwanso kwambiri ndi chiwerengero cha anthu ochuluka amene amapita mdziko monga South Africa kukagwira ntchito. A Patricia Mwaiwawo mmodzi mwa amene apindula ndi maphunzirowa ati ali ndi chikhulupiriro kuti athandizika. Atsikana afe zofuna zathu ndi zambiri ndipo kudalira makolo sizingatipindulire. Chotero ndinapanga chisankho choti ndiphunzire luso la manja kuti ndikhale oziyimira pandekha ndipo ndikathe kuthandiza abale anga. Pothirapo ndemanga inkosi ntwalo ya kumzimba yayamikira lisapo ndipo yapempha kuti awo amene ali m'mabanja ayesenso mwayi ophunzira luso la manja popeza kuti zitha kuwathandizira. Kenaka iwo azuzula achinyamata kuti achepese mchitidwe omwamowa mochidakwa. Ena amene atengera certificate mwinaso certificate akangoyiponya pena pake osagwiritsa ntchito chifukwa cha mowa nde malangiza nditi kuti ayi kumwa ngati akufuna azimwa koma aziziwaso kuti apeze zofunika zawo aina kuti choyamba agwire ntchito. Bungwe la lisapo lakhale kugwira ntchitoyi m'madera mfumu yaikulu Mzikuwola komanso Ntwalo ndi thandizo la ndalama lochoka ku Plan International Malawi. Bungwe la ntchito zachifundo la Gift of the Givers lapanga komanso kupereka zipinda zisanu ndi zinayi zophunzirira pa sukulu ya primary ya Changa kwa Ngabu mboma la Chikwawa. Zipindazi azimanga kutsatira kusasuka kwa sukuluyi ndi mphepo ya mkuntho mwezi wa Oktoba chaka chatha. Mmodzi mwa akuluakulu ku Gift of the Givers a Mayamiko Cyrus ati ntchitoyi ayigwira kuti pakhale malo abwino ophunzirira ana ochokera m'midzi yozungulira. Zambiri mulipotiri lalowereni mpasa lomwe akuwerenga ndi Sambanda Junior. Asailesi ati ntchito yomanganso zipindazi inachitika m'magawo awiri ndipo inatenga ndalama zokwana pafupifupi 68.5 million kwacha. Ntchito imene takhala tikugwira kuno ndiokonzanso skulu ya Changa Primary. Skulu ikoyambilira inali yowonongeka chifukwa cha amacyclones amene achitika mbuyomu. Koyambilira ife ya Gift of the Givers ntchito tinayigawa m'mafezi. Fezi oyamba tinakonza classroom 6 kuphatikizaponso maofesi a ziphunzitsi. So ntchito imene inalowa pafupifupi 35 million. So fezi yachiwiri tinakonzanso class block ena amene tinasintha kuti akhale mahabe classroom. Mkulu woona za maphunziro ku khonsolo ya mboma la Chikwawa a Greystone ali ndi amawo ati ntchitoyi ilimbikitsa kutukula chidwi cha maphunziro mbomali. Pa skulu ino pali ana about 1200. Anawa amakhala m'makalasi oti analomvetsa chisoni. Kukonzedwa kwa makalasiwa kukonzanso chifukwa tikunena kuti makalasiwa abwerano anyowani. Ena ali ndi mabagra bazi, ali ndi mawindo abwino, ali ndi floor yabwino, ali ndi makoma abwino, ali ndi malata abwino okongola. Mawu awo Senior Chief Gabu yamema makolo kuti alimbikitse ana awo kupita ku sukulu kuti kumangidwa kwa zipindazi kukhale kopindulira nzika. Langizo langa kwa makolo ndone tisamale malowa tiateteze asabwererenso ngati mene analili kale aliyense akhale londa kwa nzake. Chachiwiri chatanenena kuti makolo atumize ana ku sukulu azionesesa kuti akupindula ndi mwayi umenewu. Mwayi umene wapangika pano ndi Gift of Givers anzatu kwina kwake akusowa. Bungwe la Gift of the Givers laperekanso thandizo la zipangizo zogwiritsa ntchito pophunzirira
monga makope, mainstrumenti komanso zolembera kwa ana pafupifupi 1200 apasukuluyi. Nkhani zathu nzomwezi koma tisadasiyane tionenso mitu yake. Magulu ena akupitirira kupempha kuti pakhale lamulo loti amayi adziyimira theka la madera ena pa chisankho cha aphungu aku nyumba ya malamulo. Bungwe la Malawi Local Government Association lati lili ndi chiyembekezo kuti boma latsopano lilimbikitsa ntchito zobwezeretsa mphamvu ku anthu. Ndipo mu nkhani zina, bungwe la Parents of Disabled Children Association of Malawi lati ana ulumali adzikhala otetezeka pa nkhani zakusintha kwa nyengo. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.